Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura mak sei selu propinas jornalista na'in 10 ne'ebé hetan bolsa husi SECOMS. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sesta ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hatete, jornalista na'in 10 ne'ebé mak hetan bolsa estudu husi governu sei hala'o estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. No propinas bolseiru jornalista nian sei responsabiliza husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, tanba implementasaun ba polítika bolsa estudu ne'e, koordenasaun servisu entre SECOMS no Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Depois de konsulta ho señór Ministru Ensinu Superiór, Siénsia, Kultura, kolega sira jornalista na'in 10 ne'ebé lista haruka mai Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, sira-ne'e haruka tiha ona ba iha universidade UNTL, i sira bele hahú eskola, bele hatama, bá tama ona ba iha eskola iha UNTL, maibé sira-nia propinas ne'e, se sira tanba hanesan Universidade Nasionál Estadu nian, sira bele tama lai. Depois maka Ministériu Ensinu Superiór maka sei bele haree fila fali sira-nia, selu sira-nia propinas. Portantu, la'ós sira bá sira selu kedan lai, portantu, Ensinu Superiór sei ko'alia ho reitór universidade, katak jornalista sira-ne'e bá, sei bá tuir aula lai, i depois maka depois Ministériu mak sei haree oinsá mak sira-nia propinas. Portantu ne'e servisu hamutuk entre Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia Kultura. Ne'ebé se kolega sira prontu ona atu bá tuir aula, bele tuir, i depois maka kona-ba propinas Ministériu Ensinu Superiór mak sei haree ida-ne'e ho, em koordenasaun ho reitór Universidade Timor Lorosa'e. Antes ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál kolabora ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hakarak oferese bolsa estudu ba jornalista sira, ho objetivu atu hasa'e kapasidade jornalista nian hodi kontribui ba habelar informasaun ne'ebé loos no kredivel. Tuir kritériu ne'ebé mak iha, jornalista ne'ebé hetan bolsa estudu tenke hala'o ona servisu iha órgaun komunikasaun sosiál sira durante tinan 5 ho ninia dezempeñu servisu ne'ebé di'ak, ho idade husi 17 to'o 30. Ekipa kobertura, GMN.